ganti oli mesin teman-teman. Tapi biasanya orangnya Yamaha sambil diskusi. nyawang loh kan. Biasanya langsung mati deh. Ya kena spidolnya gak jalan deh nyala. Nah itu ya. Ya itu, ya kali ini pedot kali ya. Kali ini kita sama mobilnya rusak. Ini be angin ini. Ini nyisa nggak? Kilometer ya? Apa? Kilometernya jam loh. Jangan. Ini. Ambil. Tekanan angin muka belakang. Masang roda belakang yang satunya, roda belakang ini kampas, ganti kampas rem belakang. Mari ganti oli, mari. Nah, ini udah selesai ganti oli. Tinggal Jupiter Jet masang kampas rem belakang, roda belakang.
Jadi ini Jupiter Jet teman-teman, ganti kampas rem belakang. Ini tinggal proses masang roda ini. Roda belakang dipasang. Ganti oli. Duduk Pak. Ya. Dompetku dompet aku rek. Nah, ini ganti oli teman-teman, oli mesin, oli gardan. Oli mesin, oli gardan terus ganti. Tiga.